Дуй, монго-татараш хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа дона, Нохчийчохь дона, гӀаттамаш хилла дона, хӀара дуьххьара араваьлла Шейх Мансур, 1785-чу, 1791-чу шерашкахь дона, оцу хене а дона, тӀаккха 1877-чу шарахь дона, хӀара Ӏабдул-Ӏаьлбик-Хьаьжа хьаоьцур вай, тӀаккха юха Кавказ тӀом бу дона, 1817-чу, 1874-чу шаре, хьала 1874-чу шарахь дона, Дала къайле тайла, Киши-Хьаьжа дона, и паргӀатвоккхуш дона, шела арахь бина тӀом а, тӀаккха цул тӀаьхьа революци тӀееана, гражданский тӀом тӀебеана, тӀаккха до хьалхара до дуьненан тӀом до, мировая война, цул хьалха ала дезаш дара, иза хилла а, 1941-чу, 45-чу шерашкахь тӀемаш бина а, тӀаккха оцу заманашкахь халкъан гӀаттамаш бу, иштта тӀемаш болчу хенахь, оцу шина махкара, эццера баккхийчара хьалха дона, иштта дакъа лаьцна хиллера, цӀе йоккхуш, фамилия олуш, хӀумма а дуьйцуш хезий хьуна цхьа а дона. Масала дона, 45-й ма иза ма хуур дара вайна, а вуьш цул хьалха дона, иштта дакъа лаьцна олуш. Имам Шамилан заманахь дадаш бохуш хилла тхан Эльмурзаев. Эльмурзаев дадаш. Эльмурзаев дадаш. И цуьнан тобанца хилла ву имам Шамилан тобанца. ТӀаккха кхин зӀун, кхин багара бан суна ца. Ну, хьайн ца хууш дерг дона, хӀумма олийла дац. ТӀаккха иштта и Шамилан заман дона. Шамилан заман. Я дона, и 1830-чу, 40-чу шерашкахь оцу хенахь дона, Нохчийчу кхаьчча, цигахь имам хаьржина, иштта дона, дӀа нохчаш айвина дона, лела а лелла дона, нохчий тӀаьхьахӀиттина, иштта дакъа лаьцна, тӀаккха хӀокху вай дона, Нажи-Юьртий, Веданан кӀошташкахь дона, дукха хьолехь тӀемаш бина а дуй, иштта дона и хилла. ТӀаккха хӀинца 1941-чу, 45-чу шарахь дона, оцу хенахь дона дакъа лаьцна баккхий нах дона, шайн юьртара вуьшта иштта дагабохуш ма дуй хьуна? Суна уьш, тхан иштта даим дӀатоьхна хилар уьш, оцу дакъа лаьцна болуш болу нах. Тхан церах иттех стаг вара уьш, шина махкара. ТӀаккха царна юкъахь без вести пропавший бара, цӀа веана а вара, инвалид, шен цигахь ранение хилла, Мусаев Адам. ТӀамдийр цӀа ваийтина вара. ТӀаккха цигахь Сулейманов Абу Язид хилла, и граната иккхина, керахь граната иккхина велла аьлла, кехат еана бахара цуьнгара. ТӀаккха Жабраилов хилла, цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, иза без вести пропавший ву, Мадаров Мухьаммад. Под Винницей хилла, тӀом дӀаболучу хенахь. Хьан хууш дерг ала. Под Винницей хилла, цо кехат даийтира бара, тхан дас, тхан девешин кӀант ву, Чича. ТӀаккха цо кехат даийтира, ша шен тӀам дуьгуш ду, хӀинца кхидӀа хӀун хир хаьа цара. ТӀаккха кехат деана бара, кхин цул тӀаьхьа цуьнгара кехат ца деана бара, и без вести пропавший оцу юкъа. Иза ву, и оцуьнгара сийна кехат деана бара, сийна кехат догӀу бара. Абу Язидан, Сулейманов Абу Язидана, иштта сийна кехат деана, кхин цхьаъ ву церан тӀам тӀехь. Иза иштта велла ву. Суна цуьнан цӀе ца хаьа. ТӀаккха уьш Жабраилов ву, цуьнан цӀе ца хаьа суна. ТӀаккха и Мусаев Адам хӀинца тӀаьхьавелла, вукху хилла. ТӀаккха и тхан Мухьаммад без вести пропавший ву. А фамилия Батаеви? Цуьнан фамилия и вай Сибрех долчу хенахь Батаев хила езаш яра. Хила яра. Цхьамма ден фамилица язйина, вукхо дедеца язйина. Иштта и бахьана долуш Мадаровец яра фамилия. Тхан бууш берг. Батаева хила безаш бара уьш. Цхьамма ден фамилия язйина, вукхо деден язйина. Батаева, Мадаров аьлла нисдина. Мадаров. ТӀаккха иза без вести пропавший ву. Тхан дас кехат еана бара цуьнгара. Цхьа буха яра лата ялийна. ТӀаккха лата стаг вала аьлла. Онда гӀатух бара чӀогӀа. ТӀаккха сесамаш армехь буьгуш болчу хенахь, форма тӀе юхуш тӀам дӀабуьгуш бу бара уьш. Форма тӀе юхуш буьгуш бу бара. ТӀаккха шинелаш тӀедухучу хенахь, цхьаллиг цхьа шинел, гурна тӀе кхаьчна ца кхаьчна, кхаьчна ца кхаьчна, шинел доцуш ваха бара, вукхарна массарна тӀе форма йолу бара. Астагфирулла. Дедас. ТӀехь форма йолуш ваха бара, онда гӀатух бара чӀогӀа. ТӀаккха дӀакхаьчча, цхьа буха яра ялийна, кехат даийтина бара, лата ялийна. ТӀаккха и буха охьа а тоьхна оцу гӀазкхийн. И вахьа велла, вижар гӀаттар эпсарш ду, шен гӀуллакх тоделла ша. И метта оцу стан тӀе а вахана, оцу стан дигара кхин цхьа хӀума а доцуш. Вайна тӀаккха и запросаш тӀехь дуьллийра цунна, всё равно архивехь цхьа хӀума дац. ХӀаъ, дика ду, Ӏумар. Кхунна хьайна дагадогӀу ду, паргӀат ду, яздина ду, суна и хаам бийр бу. ХӀинца оцу хенахь вайна ма хаьара дуьйна, 1944-чу февралехь вай нохчийн къам дуьйна, дохийна, бехк гунахь доцуш дуьйна, арадаьккхина. ТӀаккха и дохадалле дуьйна, Совет Ӏедалан къизалло дуьйна, дуккха а дуьйна, адамаш дуьйна, хьал долуш вуй, Ӏелам стаг вуй бохуш дуьйна, и цхьацца хӀуманаш дуьйна, цӀераш тохкуш дуьйна, и кхолламаш беш дуьйна, хӀаллакбина, дӀа а буьгуш дуьйна. Оцу агӀор, шу долчу агӀор дуьйна, хӀара дӀавигна, важа дӀавигна, тӀаккха я молла ву аьлла вигна, я дуьйна, таро йолуш ву аьлла вигна, иштта баккхийчара олуш хезий хьуна цхьа? Тхан баккхийчара даим олуш дерг хӀун дара хьуна аьлча, цхьаьллиго цхьаъ Ӏедало лаьцна дӀавигна вац. А шу юьртдас дуьйна ца вигийтина аьлла? Ца вигийтина, оцу юьртда бахьана долуш, уьш цхьаьна дӀа ца вуьгуш. Висинарг. И доккха хӀума ду, и дуьйна. И наггахь хуьлуш дац хьуна иза, масала дуьйна. Шаьш вуьйр ву хьоле, оцу хье тапча тӀе хьабийца кулакаш, тӀаккха деш нах. Олий, кхело хьовзо бахара ша. Ша ву-кх, деш ша, Ӏелам стаг ша ву, хьолада ша ву, ша вига волу ша бахара нах. Ӏадити бахара цара йо. Церан жайнаш, церан Къуръанаш деш нах, ша волуш дӀа а тӀехь, ша дӀавуьйшуш волуш маьнги цхьа торгаз ду боху, оцу торгаш чохь цуьнан маьнги кӀел дӀалачкъийна. ЦӀа а дина, цӀахь лелош ду бахара, цо цаьргахь ца дуьтуш. А, дуьйна, оцу, и динца агӀо дуьйна, Мухьаммад, цо динарг дуьйна, цӀе а йоккхуш, а дийцира, и хьахдена дуьйна, и хӀара Дени Бауди санна дуьйна, иштта хьахийра-кх ахь дуьйна, и Ширда-махкара ву аьлла. И малхбашна, вай Сибрехь долуш. ГӀалгӀашна. ГӀалгӀашна юккъехь, шу вер-ваккхар Ӏоттаелла, дов-дов бара дӀа ца доьрзуш. ХӀуъа дичи барт ца хуьлуш, тӀе ца буьтуш. Дени Бауди валийна бахара цига. Арсанов. Арсанов. Дукха хаза Ӏедало чӀогӀа лоруш, чӀогӀа лерам болуш стаг ву бахара иза. Керстанах къаьстина чӀогӀа йолу бара, вай догӀучарна дӀавалийна вац бара, НКВД белхало ву бахара иза, цунах болх хӀоттийна. Немцошца вай тӀом болчу хенахь тӀекхайкхина бахара вай гӀала. И эвлаяийн тӀаьхьенаш болуш болу нах, царах дагабоьлуш вара уьш тӀаккха. И Бауди вига бахара, оцу Баудис тхан дешнаш Насрадис воккха стаг вара, под 90 волуш велира иза. Цо дийцира, Дени Бауди вай догӀучу хенахь и аьлла бахара цо, и тӀом хӀокху Терках сехьа бер бу бац аьлла хатта вига ву бахара иза. Да, шайх волу дела. Шайн дас, и хӀокху баху нефтяной вышкана ява бахуш бу уьш, шайн дас и Терках сехьа бер бац олуш. А, Денис дуьйна сехьа бер бац аьлла боху. Дени шайх вуй? Дени шайх вуй, Дени шайх дуьйна, Баудис шен дас Дени шайхас дуьйна сехьа бер бац аьлла. Сехьа бер бац олуш хезна шена. ТӀаккха шайхал ма хилла. ТӀаккха вай шайх ма ву. Дела къайле хилла. ТӀаккха вай догӀучу хенахь, НКВД балхахь волуш вай догӀучу хенахь дӀа а ца валий бахара иза, Ӏадити бахара, шен лаамехь. Церан балхахь волуш. ТӀаккха цо хӀун дина бахара хьуна аьлча, дерриг йиш ву хӀара дӀадигна ду, тӀехьа дӀавеха бахара иза. Юха хӀокхахь волчу хенахь вай богӀучу хенахь дӀа ца бахана болуш болу нах буй? Къайлаха обаргаш берш, важа буьйцу берш. Уьш царна тӀаьхьа а ваьлла, уьш дехаршна тӀебалаве бохуш, тӀедагӀа хьарчо бохуш, уьш тӀе, дуккха тӀе балий бахара цо. Юха дӀавеа бахара Сибрех. Иза дуьйна, цо дуьйна, нохчийн къоман доккха дуьйна, гӀо-накъосталла дина дуьйна, хӀунда аьлча милици дуьйна, царна хьалха сурт хӀоттош дуьйна, нах кӀелхьара бохуш, и хӀумаш лелийна цо, кхетий, тӀаккха цундела. Сибрех вай Казахстанца дӀавеа. ТӀаккха дуьйна цара дуьйна, царна дуьйна нохчий шаберш цхьаъ ма бу, шо, тӀаккха цуьнгара гӀо-накъосталла хилча дуьйна, дӀавигна делахь дуьйна. Цаьрца дийцина, хазийна вай, Ахьмад-Хьаьжа санна, тӀекхойкхуш тӀебалийра цо уьш. ХӀара дӀабоккхур бара вай, вай хӀаллакьхуьлуш ду аьлла. Иштта и болх бина хир бу цо, тӀедуьйр бохуш. ТӀаккха дуьйна, цунна дуьйна, и адам дуьйна, кхин хӀаллакдина хиллачул тӀаьхьа кхин хӀаллак ца хилийта долу доккха дона, и гӀо-накъосталла дина. ТӀаккха иштта ду дона. ТӀаккха кхин цхьа хӀума дона, хӀинца оцу Ширда-махка, оцу кустехь дона, ишкол хилли хьалха дона, паччахьан заманахь, советан тӀеденачу хенахь иштта бераш деша а доьшуш дона. Вай ДогӀадаре школа хилла. Школа хилла, тӀаккха цигахь тхан дас алара, тхан да 27-го года вара, тхан дас вай ДогӀадаре школе вара, оьрсийн учитель вара. Воккха стаг вара иза, шен оьрсийн ваийтина вара, вукху сан. ЦӀе дага ца йогӀу. Шаьш ду, цӀе дага ца йогӀу. ТӀаккха? Цуьнан цӀе хаьа суна. Им тӀаьхьа дага йогӀур яра, тӀаккха? Дага ца йогӀу, воккха стаг вара иза. Оьрсийн маттахь шаьш цхьацца дистхила чӀогӀа хазахета бахара цунна шен. Вот, болх бан гӀерташ, Ӏамо гӀерташ иштта. Шаьш ду бара зайнца оьрсийн маттахь. ТӀаккха. Марченко. Фамилия дага яа суна. Марченко бара, цуьнан фамилия цӀе дага ца йогӀу. Марченко? Марченко. Марченко, а? И украинец хилийта, Марченко, хӀа, тӀаккха. Мегар ду, хӀа, тӀаккха. ТӀаккха и Марченко вара, цо и шен хьоьхуш учитель вара. ТӀаккха дохочу хенахь. Шу дас бора, дас шен учитель вара. Шен учитель. Шен ваийтина вара иза. Да, Россияра цхьа. Россияра ваьхна. ХӀинца и Ширда-махкахь хилла и дона, Ширда-махкахь школе вара, школе учитель вара иза. ТӀаккха Курчалахь гизин чохь йоцуш Ширда-махкахь школе йолуш цигара хьан тӀеюхуш бара бо? Ширда-махкахь хьоьхуш вара. Хьоьхуш бу бара. ТӀаккха. Хьалла хӀинца, хьалха а дона, хӀинца ас хьахийра дона, и спорт агӀо ю дона, хӀинца кирахь йолчу ханна а дона, оцу Ширда-махкара хьабевлла, оцу кустера хьабевлла а дона, тӀах аьлла дона, кегийрхой бу, йоӀарий бу, кхин бу, оцу ара дона, иштта, цхьа жима тӀам хӀума а доцуш дона, пачхьалкхан низамехь дона, вай Нохчийн Республике дона, кхин дона, Россин пачхьалкхехь дона, латарца а даа а лоцуш дона, оцу хенахь дуьйна иштта билгалбевлла буй те, хиллийша Ширда-махкахь, оцу хенахь а хӀинца кирахь йолчу хенахь а хьайна хууш берш а аьлча. Суна хӀара ваьлла, охьатохар латарехь хӀунда цхьа спортзал, цхьа условия яцара. Суна дагахь свет яцара, 72-й год яцара, свет яна яцара. Ах, цигахь и телевизор яцара, и цхьа хӀума яцара при советской власти. А 72-й годе оцу кустехь массанхьа свет, и бо йош да свет тесна, тесни? Свет тесна 72-й годе. 72-й годе, хилла. И свет яра, кхин цигахь дина хӀума дацара цхьа. И свет яра 72-й годе, я, да. Спортзал ша яцара. Только и физкультура ма арахь хилара. ТӀаккха чохь шашки, шахматы цунах лозура. Арахь погода веш, волейбольная площадка, футбольное поле яцара. ТӀаккха перекладина ма арахь дӀахӀоттийна зимой, это, да, дӀахӀоттийна иза. А физический турник тӀехь муьлхха бер дуй, физически развитый дара. Хир ду. Иза Ширда-махкара дӀавахара иза. Арахь. Суна спортзал, телевизор ца гина цара. Я телевизор ца гина, свет йоцуш. ДӀавеана со. ТӀаккха вайша цхьаьна служить дина хьуна хаьа? Спортвак чекхъяьккхина веар ма ву? Спортвак яьккхина ма вацара со. Вацара. Цул тӀаьхьа чекхвелира хьо. ЦӀа веанчул тӀаьхьа чекхвелира. Ну, хьо всё равно спортсмен вара хьо. Хьалла хӀинца оцу хенахь дона, хьо воцург тӀехь дона, варий дона, иштта, спортом заниматься деш, спорт дона, корматалла йолуш дона, иштта, и корматалла йолуш дуккха бераш дара, иза ала дашна, оцу арахь лаьтташ тхан и волейбольная площадка яра, лайла хьалозура тхо. Ло схьа хьокхе. Лайла хьалозура, лоза меттиг яцара. Любой бер лоза хууш дара. Хьалаьцна. ТӀаккха турник яра арахь перекладина. Заводской яра иза, заводской яра. Турник. А эстахь. ХӀинца вай армехь долуш хьуна дагадогӀу, аса гӀалш хӀума зо, аса гӀал любой бер хьалаьцна, аса яций шуна яза сахьа. Ну, ахьа а юра дона, и солнце а юра долуш. Аса армех ца даьхкина долуш бераш. Цхьа цунна яра керла хӀума. И керла хӀума яхьара, шар массо, и массара я юра. ХӀунда аьлча, спорт, божа бер хьала ваха, спорт ю гӀерташ хьо. Дера хӀу. Эццахь долуш долу хӀума физически дика дара бераш. ХӀинца нисдуй. ХӀинца маца карахь йолчу хенахь хӀинца хьайн чуьра доьзал ма бу, кегийрхой ма бу дона, вольный борьба леташ дона. Церан мичахь кхиамаш хӀун хилла дона хӀинца карахь йолчу хенахь, и жима дешнаш алахь ма дац дона иза. Цигахь вайн чуьра шиъ ву, шиъ цхьа чийчарахь Дагестанехь латтийра аса, иштта квартира ма лаьцна цигахь, Сайтиевский зал чохь. Иштта спорт юкъа гӀерташ ву. Вольный борьба ю церан, ю? Вольный борьба ю. ТӀаккха вай дона и вай Нохчийчохь дона, и къийсаллашкахь дона, хьалхара меттиг, шолгӀа, кхоалгӀа меттиг йоккхуш, Российский Федераци дона чу догӀуш ду вай, цигахь дона, кхиамаш болуш, иштта хьавогӀуш ву-кх ши. ЦӀе Мухьаммади? Мухьаммад, Ахьмад ву ша. Ахьмади Мухьаммад ву. Мухьаммад. ХӀинца тхана Мухьаммад Болгари вахана ву, тхо стадион ечхьара зепа мо яза. Турцехь соревнованешка цига Дала, Дала, кхиамаш хир бу, хӀунда аьлча иза доккха хӀума ду, хӀунда аьлча. ХӀинца хьуна тхьа ала бегӀийла ца хетахь дона, и ала дийш ду, муха дац иза, и вайн дона, нохчийн къоман спортехь дона, дозалла ду иштта дона, хилар дона. ХӀинца и коьртаниг дуккха а хӀума дийци. ХӀинца вай дона, ас дешнаш Ӏийла, 23-чу февралехь, 1944-чу шарахь дона, нах дӀабохучу хенахь, баккхийчара дона, оцу ширда махка кхечанхьа, и дӀадохуш долу сурт наггахь дас я нанас дуьйцуш хӀума, кхин баккхийчара олуш, иштта сурт муха хилла дуьйцуш хезий хьуна? Дуьйцуш хеза. ДогӀоло цхьаьна догӀуш дара бах Ӏуьйранна. ДогӀоло ду бах цхьаьна догӀуш. Шайн бераш дуккха ду бах, нана январехь елла бахара шайн. Ненан цӀе дагаяхьа. Хьанипат яра. Хьалима, да, тӀаккха. Хьанипат яра цуьнан цӀе. Шу дона де Абу-Рашид. И бераш. ТӀаккха ас хенахь берех кадетта дара дас. Уьш дӀанисдара иза вай Ӏадаташкахь. И нана йоцуш чӀогӀа хала дара бах уьш. Хила ду хала. Цхьа кера эца тешаш хуьлу, уьш мотт хууш ца хуьлуш. ДӀадохале кхелхина-кх? ДӀадогӀа цхьа бутт бицинчу. Кхелхина, тӀаккха. 11 бер ду уьш, уггар воккханиг 23 шо долуш ву бах, уьш дерриг кегий бу-кх уьш. ТӀаккха шолгӀа тхан да вара 20 шо долуш. ТӀаккха кхин ваха бу-кх уьш кегий. ТӀаккха ши ворда елла бахара шайна. ТӀе ца тарло бахара. Ворданашкахь ваха балуш хилла. Шайга олуш шина гӀазкхичо, шина гӀазкхичо дуккха хьалхе дуьйна баьхкина бу бахара уьш. ТӀаккха адамал йолуш керстанча ма волу дага. Шайн дега олу бахара цо. ТӀаккха ша и гӀахьчул цо дуьйцуш маттах ша кхета бахара, хӀунда аьлча шен учитель лахарчу классашкахь дуьйна и Марченко боху. Оьрсийн мотт бийцина Ӏамийна хилла. Цо мотт буьйцучу хенахь, цо солдате буьйцуш мотт ша шера дӀабийца ца лахь, ша дукха дика кхета бахара. ТӀаккха цо олу бахара, массо а ма дӀайохка, дохо ду ца олу бахара. ХӀаъ, дӀадохка олу. ХӀаъ, дӀайохка, шен яам кечъе, кечам бе, кечам бе цунна, тӀаккха тӀаьхьара эр бахара шу дохош ду ша. Цо дика аьлла хьуна цо. ХӀаъ, эр бахара шу дохош ду, массо а ма дӀайохка, шен вордан тӀе йиллар йоцуш. ТӀаккха дера бахара, сесана дӀакхаччалц, гӀарт и ворда дӀаяхуш йолчу метте, хотало дӀа ца яхуш меттехь, тӀаьхьара кеттехь а тоьттуш вен бахара и ши версехь. ЧӀогӀа цхьа адамал йолуш. Хилла цхьацца берш адамал йолуш хилла. ТӀедоьлхуш долу догӀанна, лайна, оцу берш тӀеюху хӀума яц бахара, тӀехула таса хӀинца санна, я пулемёт чӀурам хилла, догӀа чекхдаьлла ду бахара догӀа. Уже сесана кхаьччахьана дуьйна, тӀеюху хӀума йоцуш, миллеш бу бахара, биги берш. Сесана бен кхаьчча а бац хьуна уьш, Хасуьрта биги берш бу уьш. И американский Хасуьрта дӀабига безаш бу буй? Хасуьрта бига безаш бу поезд хьо. ТӀаккха американский, английский студебекерш. Ну, и американский студебекерш, до, вездеходаш, я, американский. Машинаш ю, уьш тӀедуттуш. Хасуьрта дӀадигаш шаьш бахара. Ленд-лизе оцу по договору до, яхкийтина уьш тӀаккха. Исти уставаранекаш чу доьхкина. ДӀадиги бахара, Ӏайду, милла чохь ца мега бах. ДӀадуьгучу хенахь иштта дона, и сурт дицарий цара муха ду? Ах, делахь, ирча сурт ду бахара цо. Боьлхуш зударий, маьхьарий боьлхуш, жӀаьлеш мел чӀогӀа яра бахара. Уьш деш лорччохь диси бахара, даьхни массо а ма Ӏоьхуш. Массо а ма дона, юьртара массо а ма дӀадитина дӀабахана-кх уьш дона. Дера бахара, цхьа а ма вордан тӀе йиллуш йоцуш, вайга цхьа а Ӏайдина яц кхидӀа. ТӀаккха мичахь дӀакхаьчча олура цара шаьш дона? Кхача дикачу кхаьчча шаьш бахара. ЙогӀу меттиг бахара Киргизи. А, Киргизи кхаьчча. Фрунзе уьш, Фрунзе хӀинца вай Гикала посёлок, важа посёлок, Киров посёлок уьш, оцу пригородехь ду шаьш бахара. Новопавловкехь. Цунах хоттаелла бахара Фрунзе. Иза 10 минот яьлла, 15 минот яьлла, центре кхочуш бахара. ЙогӀу меттиг бахара, дӀайиллина любой хӀума бахара. Хир йилча хьана. Делан хетам хилла дона, и дӀадохийначу ша. ЙогӀу ю бахара меттиг иза. Северный Казахстан уьш, эццахь милла дукха бара бахара. Хир бу да. ТӀаккха махкалш ду бара. ТӀаккха и дӀакхаьчча меттиг дуна, колхоз цхьана белхаш беш хир бу-кх уьш? Колхоз. Юьхьанца дӀа муха нисбелла уьш бара? Колхоз ю бара. ХӀора киргизочуьнга цхьа цӀа дуй, дастойчу ду бара. И дастадочу чу вочу бара. Цхьа дика шийла ца хилар дац, оцо аьтту хилар бара, киргизехь йогӀу ю бара, шийла яц бара. ТӀаккха мецха ю бара бухахь. Мецха. И бухархь мецха ца хилахь, оццул лийла дацара шаьш баха. Церан ю бара мецха. А кхечу меттехь и мацалла а белла, шелонна а белла. Шелонна а белла. ХӀокху кхузахь хьуна йовха хилла дуна, мацалла? Йовха ю бара, мацалла. Мацалла. Мацалла ю бара. ХӀунда аьлча бухь берш, берриг цхьа а хӀара ву аьлла таг вац бара бухь. Биг кӀайбах биг. ТӀаккха мечканаш бу бара цигахь. ТӀаккха шайна йолуш йолу лало бара цара. Царна мецха ю бара. Хила хир ю. Массо а тӀам тӀе. Дера хир. Иза бухь мецха ца хилла, оццул лийла дацара шаьш баха. ТӀаккха цигахь дуна иштта балар дуна, хӀокху хӀара велла, важа велла олуш алари цара, иштта валар, хӀинца шу чуьра доьзал бу аса буьйцуш берг дуна. ТӀаккха цига дуна, балаза бистанаш, цӀа баьхкинарш муьлхачу хенахь цӀа баьхкинарш ду? 57-го года гуьйрана иштта баьхкинарш цӀа. Церах уьш Фрунзехь Ӏийна уьш? Фрунзехь Ӏийна. Ӏийна. Пригородный юй? Пригородный, да, Фрунзе. Хоттел юй. ХӀа, я, тӀаккха Фрунзехь Ӏийна. ТӀаккха юха 57-го года гурахь цӀа баьхкина. Гурахь цӀа баьхкина. ЦӀа баьхкина. ЦӀа богӀучу хенахь, и цхьа хӀинца беллачу цӀа биснарш дуна, цӀа баьхкинарш дуна, иштта хӀорш бара аьлла дуна, и ала дагабо? Суна уьш биснарш хӀинца тӀаьхьа бен ма ца белла уьш суна. Тахана со ма ву цигара цӀа веана. Ну, хьо цигахь вина ву? Со Сибрех вина ву. Ах, со цигара вина ву 55-й годехь. Вай 57-й даьхкина цӀа. ТӀаккха суна и цигахь долу дага ца догӀу. Ну, хьуна-м догӀур дац, ас баккхийчара тӀе даьхкинчул тӀаьхьа тхо хӀорш цӀа баьхкинера олуш, иштта дуьйцучу хенахь дуна, хьо анда ваьлча хенахь, и дагадогӀий боху ду. Ца шаьш хьегна долуш, цига хьегнар. Дийца ма дийцара, дийцарий? ХӀа, дийцара. ТӀаккха тхан ши ден йиша цӀа еана, тхан да, тхан ден ваша диъ цӀа деана. ТӀаккха цара хьуна дийца ма дуьйцу дерг. Дуьйцур ду, дийца. Ден дуьйцу. Буьртиг охьабоьжча карийча. Конфет карийча. А шу ши ден йиша ду, цӀераш а дага яй? Цаьршинна цхьаъ Ибанат яра, важа Куржан яра. ТӀаккха ден цӀе ду Абу-Рашид ю? Тхан ден цӀе Абу-Рашид ю, ден вешин Абу-Саид ю. Абу-Саид, ден ваша. Церан ден цӀе Хьамид ю. ХӀа, уьш ду пхиъ цӀа деана, дини? Диъ деана, да пхоьалгӀа. Да пхоьалгӀа, хӀа. ЦӀа даьхкина. Иштта даьхкина. ТӀаккха цӀа баьхкинчу хенахь хӀо бухьа дуна. Бухьа Ӏандой бу бара. Ӏандой бу бора. ТӀаккха уьш хӀо бухьа долу хӀо кеч ца деш, бухьа бу нах хӀорш тӀе богӀуш бу. Аьлла уьш бухьа берш предупредить ма беза. А гӀала тӀехь и бунташ ма йина цара? Йина, йина, хӀа. Хьан чуьра ара ца бохуш. ХӀа, хӀа. ТӀаккха Ширда-Махкахь, Куьршлахь массанхьа ду бара, бухьа бу Ӏандо ара ца бохуш. ТӀаккха Куьрчохь маьӀарган тӀом хилар бах, вовшахӀетта. ХӀа. Уьш ара ца бохуш, Ӏандой бухьа нах бу вай санна. ХӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха тхойгахь Ӏийнар Алампача бохуш, тхан цӀийношкахь Ӏийнар Ӏандо вара Алампача бохуш. ХӀа. А иза и гергарло лелий цо ша валлалц. Лелий. Хьалавахара иза. Цкъа Ӏандар вара, Ӏандар вара иза. ХӀа, хӀа. Оцу Ӏандар вара иза, Ӏандар устагӀа далош, Ӏа чӀогӀа хезаш бӀаьстенехьа, буц хьалай ма йолу вай. ХӀа, хӀа, хӀа. Охьавахара и вайгахь, шен жа далош. Буц ял йолаеллалц, лам тӀера ло дӀадаллалц. А, цӀе, юха яьккхина, цӀе яьккхина? Алампача яра цуьнан цӀе. А, фамилия дага ца йогӀу? Фамилия дага ца йогӀу. ТӀаккха шен догӀуна долу устагӀий хӀума а далош, кхузахь дажа а деш, иштта охьавогӀура. О, Ширда-Махка тӀехь дажа а деш. ХӀа, хӀа, хӀа. Буц ял йолуьйтий, лам тӀера ло дашан долуш. ХӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха уьш иза хьалавоьдура иза. ХӀа, хӀа, хӀа. ТӀаккха хӀинца вай берашца Андийский посёлкехь Ӏийна ма ду. ХӀа. Эццахь тӀаккха лоху аса и Алампача. ХӀа, хӀа. Алампача ша тӀехь хилла. ХӀа. Ша тӀехь хӀа, хӀа, хӀа. Балар ша тӀехь. ХӀа. Юха цул тӀаьхьа хоьттуш и уже дӀакхелхина карийна. Цуьнан кӀентий Андийский посёлкехь Ӏаш бу. ХӀа. И гергарло хӀинца а лелош, ледара нах бац уьш. ХӀа. Ледара нах бац, хӀинца а и гергарло лелош ду. ХӀа. Дика ду тӀаккха дуна. Дика ду, Ӏумар, дуна, хӀун дуккха а ду, хӀума хилла дуна. Дийцехь дуна. ТӀаккха тӀаьхьа йолуш йолу хан хӀинца вайн ма хаара ю дуна. ТӀаккха хаза доьзал кхиъна дуна. ТӀаккха Дала дуна беркате бойла, иманехь дуна совдохийла вай дуна. Вай нохчийн къомана цхьанна а дуна, хьалха санна дуна, вай дайшна тӀебена бала санна, цул тӀаьхьа тӀебена тӀом санна, цхьа а ма вайн тӀе ма дойла дуна. Дала тӀаьхье беркате войла. Дела реза хила дуна. Дела реза массарна.